klarifikasi nyang ka lheueh neumuat, nyoe lôn neumuat keumbali deungon foto nyang akan lôn kirém keu sateue dari ureueng nyoe. Malam nyoe ka lheueh mediasi panitia acara deungon FPI Aceh Timur. Geukheun ureueng nyoe FPI dari Peudawa, dari Peureulak, jadi geujak keunoe. Alhamdulillah, malam nyoe ka duek, ka seuleusoe, ka lheueh pertemuan. Berarti ka saléng mumat-mumat jaroe, na keusilapan bak sapat. Acara nyang memang mungkin ka teulanjur meupeugöt nyang memang na BO kesalahan deungon na diiringi musik, nyoe ka geuakui kesalahan, dan insya Allah nyoe akan ke depan leubeh göt lom, leubeh jroh lom untuk tajaga syariat sama-sama. Nyoe bunoe nyang ka disepakati. Dan dari kamoe selaku lôn Musliadi nyang mediasi acara nyoe, nyoe neutulông meumuat berita untuk bisa tertutupi berita nyang kana. Dan berita klarifikasi kepada ureueng-ureueng laén nyang dijustifikasi kepada hana göt kegiatan buka bersama baroe nyang terjadi bak Rajua Kupi di lantai 2, wilayah Madat, Gampông Tanjung Bijèh, Kabupaten Aceh Timur. Nyang meunan apa? Ulôn karena lôn telepon pih hana neubeuet. Nyoe ureueng nyoe, ikeue ureueng nyoe lôn peugah haba. Ikeue panitia, ikeue FPI na Abi-abi, bendahara FPI Aceh Timur. Nyoe neudeungoe beugöt. Neusimak, bèk leubeh-leubeh lé, lé tu. Bèk lé lôn peugah meunan, puléh ka laén lom droen, hana teungoh droen, karena basa Aceh wana pantok-pantok. Romantok droen. Gaga menapa, terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jelas. Kalau diri. Ha, dah kirim foto. Nyan tinggal dan tuléh nan. Tuléh ju tu, kirim keu lôn. Dari panitia, ada dua orang, dua orang dah. Ketua panitia, Rahmat Hidayat. Hidayat. Lalu nyan dari FPI, boleh nanam. Teungku Nyak Bulali. Abdullah Ali. Oh, Abdullah Ali. Oh, man. Lagèe nan almarhum ulôn silôn ke? Memang Abdullah Ali. Teungku Nyak Abdullah Ali, bendahara FPI Aceh Timur. Kemudian lôn Musliadi serta na pimpinan, pimpinan lôn, pimpinan dayah nan na dua droe. Lôn na dua droe pimpinan dayah. Dayah Madat. Sekarang mana apabila, jadi, apabila dipakai, Nyan ketua panitia jih, neutuléh beserta anggota, hana lôn keutik lé. Lôn keutik takot salah lom. Neutuléh ketua panitia beserta seluruh anggota, seluruh jih neutuléh. Seluruh anggota buka bersama. Nyang meunan. Lheueh nyan, dari FPI beserta laskar neutuléh bak berita. Foto sateuk nyusul. Bah lôn kirém lé ureueng nyoe. Foto ramah.